Hikathā hall khamathāli manganingmasui chieina, ara hili kā kajiya, apāng haikhavai la matheithura. Atam kasāngkhawui thili, hikathā khamathā hall hili rāzangluishitda khalei hiya Vareli ningshi. Chili langmeida aja ithumwui Tangkhul Welfare Society Mumbai na makhokmilaga Cultural Day mayonda khalei Annual Meet cum Cultural Evening da hili program singkada khalei hili, ilila atam kashunakha kasat kasang atam khuimi khavai, khamong shokmi vang ningshi. Tamai khayāshi kapaiya Tangkhul Welfare Society Mumbai wui President, apam hili maleimanei, thālala ali otsak ngarumda khaleibing, awui General Secretary, Ojā Tai kala khangateiteina thanlaga ai chili athumli pheipāng singmida khalei, ithumwui advisor khani, Amei Pameina, Ojā Pameina, Ojā Samson, kala khangateiteina thāda yangsanglaga, hikathā khamathā program singkā khangasak kala singkā kashap hiya kachangkhat Vareli ningshi kala nathum katongalila masotmida lei. Matuida khalei hi kateokha nemda lei, kapangmeida matuikei. Chieina, hikathā zimiksho hili tanja khuilaga, khi kasatsangsi khala da ina achonthang program hi atam kashinakha mang khuimilu da kahāng eina iwui ningli machukphok haini. Machuklaga, oh, thākha, Vareshinao akha sāda, i pastor sāhaoda kaji pa maningla, kha ithum katonga category akhawui azingli, Vareshinao akha sāda culture hi Vareshiwui mikyan eina kathāda yangsi khala kajiwui maramli shimeikha, ina ithum katongali thāda machuk ngasakngai haoda, kateokha hiwui maramli machukmei. Ithumwui ngachaili athang mi kachungkhali introduce sāmihaira. Chili ngasoda athang ithumwui leikashiya YouTuber akhala zatda lei, Brother Sudhir, we also welcome you warmly in this special, very special occasion once again. Kali zatli khala zat matheithuraga athang samphang haira. Chieina, and aside from him, there must be so many others also. We welcome every one of you once again. Chieina, ara culture kaji hi ithum mathālāk eina bhap matākha, ithumwui ngashang hi shimānhaoki kajiwui phipamli leida lei. Khiwuivang khala jilaga, chili maram kachungkha leida lei, thāda yangda mamān khavai sākei. Culture kaji hiya, ithumna rikapta bhap tāphalungki kajina khikhala jiakha, ithumna thangkachida sāda khalei ithumwui ot, chili ithumwui shanvai chonvai zangngaira, ithumwui kashai kashak, kashak kazā zangngaira, ithumna yarui ashangva kazik ngarumlaga leida khalei zangngaira, ithumwui chānhan lāhan zangngaira. Chieina hithāda katonga hi, ithumna ithumwui mirin thangthang ringrakda khalei hili sāda khalei hi, hi ithumwui culture na. Ara culture wui khangachā akha ithumna bhap tāphalungra. China khikhala jiakha, culture evolves in due time. Culture, ithumwui ngashang hiya atam alungli ngairon ronda ngachei. Hili ithum khanuithotbingna bhap tānguizarlāk kahai akha leida lei. Ithumwui culture khikhala kaji eina ithumna heng sāda ithumwui ningli akui silaga, ithumwui khi hoto, laokha, hithāda sālaga kateonao mang eina khuikhavāwui chi ithumwui culture na da khuithui kahai kachungkha leida lei kho. Kha ithumwui definition athishurda culture, ithumwui present generation wui culture chiva chi maningma kho. Na ina arui ngavaida khalei hi, hi ithumwui thangthangwui kashon kachon hi ithumwui culture na. Chieina Chili ithum mibingna nawui culture khikhala jiakha iwui culture wui hi pāshina, hi pāshina da khuithuihaiakha, na thākha khiwuivang eina chithāda thang chithāda mazatthu. Dang. Chieina chipa chi kateokha ithum phap tākhamei lei. Chipa chinava, chipa china khiwuivang eina ithum preserve sāngaihaokhala jiakha ithumwui folklore, ithumwui achālakha awo ayiwui thot eina generation thot thot ithumli pass sāda kahai. Chipa chi ithumwui kharing kharak, ithumwui origin, ithumwui haokaphok mithot, ithumwui thotchan chi mashimānkhavai chi preserve sāda khalei kho. Kha ithumna thangthang ringrakda khalei ithumwui culture pa chiva, chipa chi maningmana. Chipa china khikhala jiakha, himangli cover sā, himangli cover sālaga, akuisilaga kazatwui culture pa china khipāwuikhala jiakha, atam akhali ithumwui awo ayiwui thotli zatna kasā, ithumwui awo ayiwui culture kho. Kha arui ithumwui culture pa china hipa hi kho. Ithum miwui adopt sāhai sālapaiya, ithumna arui arui evolve kasāwui alungli kathar semkhui sālapaiya, kha hipa hi ithumwui culture. Chiwuivang eina ina, aja rinsi eina achāva i hi sari ara hi mong ngateida sārāngaida phaning kasāna. Kha chithālaga ina hiwui maramli hānglaga arama, arui arui ithumna sāda khalei pa hi represent masāla nguihaiakha, thākha Mister Speaker, kathāhaona, pashrai paishina jihaida, vang eina ina, pa himang, hipa hi sanglaga khateiva ina thang kachida shichinda khalei ot chi samphunglaga kharāna. Ma, so, atam ithumwui kachon shanvai, khikhawui kachon, yani hipa hiva, mangacheilākla aja rāshungda ithumna culture dress sāda shi kachin hi aja mangacheila lei. Kha atam ina culture wui khangachā akha hāngkahai thāda evolve kasāwui alungli, ithumwui shanvai chonvai, ithumwui khangachā sāda khalei otsak katonga hi kachungkha ngacheirā kahaina. Achālakhawui culture akhana khikhala jiakha, ithumwui culture jiakha chili ithum khanuithotbingna pānar kahai kachungkha lei. China akhana khikhala jiakha, kha nana kachikathā apam akhali vālaga mithar, zakmai kathar samphangakha, mipā chi khanganui lapai, khararnao lapai, automatically ithumwui awo ayiwui thotliva chipa chi yangkashena. Chieina nava ali attack sāphalungra, akuirang phalungra. Chi ithum awo ayiwui thotli sākasā culture na. Kha ithumwui culture hiva arui arui ithumna hithāda sāda khalei. Khami marākha ngasotnao kathar samphangakha, a samphanglaga sheba sāmi, mathālāk eina samphangkhui, khararchan mathālāk eina sāmi. Chi ithumwui culture na. Chieina hipa hi, hiwui misconception pa hi, hipa hi wrong definition, nguida define sākahai masāngasakngaimana. Ithumwui culture hi, achā awo ayiwui culture eina evolve sāmamānlaga, ngacheimamānlaga, ara ngacheira kho. Awo ayiwui thotli zatkasā culture chi, chiwui eina tālāk eina ithum rāhaira kho, advance sāmeikharhaira. Culture hiva from simple to complex. Aja ichamchamlāk kahaiwui eina mathālāk kahai, thuklāk kahai, saklāk kahai, kashunglāk kahai, shong ngaironronda ngacheivā kachina. Chieina achā awo ayiwui eina ithumwui culture hi kachungkha ngacheirālaga mathā, kachungkha mathāsanghaira da hi hāngngai. Ara, chili ithumna bhap tāphalungki kaji maram khani kathum leida lei. Akhana khikhala jiakha, culture khangachei hiwui alungli, ithum hili culture na control masāngasaklu. Hipa hi mathālāk eina phaningungngasakngai, mamalaingasakngaimana. Khiwuivang khala jiakha, culture hi kachikathā factor khani kathumna control kasā lei. Example sāda akha ina hāngkei, china khikhala jiakha, culture hili ithumwui business na engineer sālaga, fabricate sālaga ngacheikahai leida lei. Ithumna yangsa, shanvai chonvai. Khareli, nana ithumna shopping vālaga, shanvai chonvai lovālaga, katina akhurnao akha kakaiakha makhuingailuimade. Atishu he kakailaga makhuiluimara. O chi maningakha kaklala ningchāng phalungai jiakha, kakhai chiwuivang aman suitālu da ithum bargain sāi. Yang? Kha, ara business na control sāmamān kaji eina athum fashion chi rāngarokkhuilaga, ara kakak hila, kateonao mang machilu, hakmeida kaklaga. Yang? Kahak, hak eina, khareli, hikathā mangli kaksāde. Kha ara shangmamān, shangmamān, shangmamānlaga, hikathāla kakphok haida. Hikathāla kakshang haida. Hakmeida kha amanla sakmei chi. Aruihonva chang. Hi ithumwui business na ithumwui culture li control sākahai ko. Chi alungli ithumna kathāda receive sāra khala jiakha, chili ithumna business na ithumli control masāngasakla, ithumwui Christian perspective, Vareshi mirinwui mikyan pa hina control sāki kaji ko. Chi kathāda sāra khala jiakha, sari hi hiriri, hiriri, hiriri kaklaga hokthang haisālala, ai khi mathāmada haisālu. Ala awui thāda enjoy sāda khalei. Achichāwui enjoy kasā ngatei, khi mathām. Chieina, hiriri kaklaga hokthang haisālala, ai, hipa hiya Vareshinao akha sāda ina sangngayi, ina masangngayi, ngayimana kaji ina ithumna thei. Chiwui vang eina ithumna malomiakha, aram business sāda khaleibing pawui chi down sāhaoki kaji. Chithākha, ithumli fashion pa china, business pa china ithumli control masāla, ithum pana athumli control sāhaoki. Chi malokhami tharan, athumwui ot chi makazat tharan khi phaningra khala jiakha, athumva khi sākha mina iwui ot hi ningchāngra khala kaji chi athumwui first priority. Chieina ithumna maningchāngthu, ithumna malomithuakha, oh, iwui ot hiya malomi mo jihaida athum chi horhaoki kajina. Chieina ithumna ningkachāng pa, makakak pa, phasā katonga mathālāk eina cover sālaga zatki kaji pa chi semshoki kajina. Chithāhaoda, chi, ithum chili mathālāk eina care khuida kharsai. Aruma hiriri, hiriri kaklaga rā kaji eina, yanglu. Aruila ithumwui seat pamda khalei chi mathāida kajina. Akhur mut mada kajina. Kachikathāva, tena manglu furolaga rā kaji eina aruma mayar nawui khanukli pamda khalei ngasotnaobing pana, da yanglaga, mosquito net wui alungli mosquito na mazangrala, as makeingai chang, hithāngai da machuklaga, morei sāsālaga ngaora te. Ningla, to chili Bible na khi hāngkhala jiakha Vareshi akha sāda pap ta lungyi pa. Nana ot, nawui pheipāng zanglaga masāsālala, nawui ningna, mikna yanglaga nawui ningli ot sākahai chi chi morei papam ko. Chiwui vang eina, chili business chili, kala fashion chili, ithumwui reikasang hiwui lungli, ithumwui ngashang hi, athum pali makharomthuila, reikasang china ithum pali kharom ngasakki kajina, ithumwui lifestyle pa chi. Vareshi akha sāda ringraki kajina, chi ithum mamalai phalungki kaji ko. Chi maningakha ithumli khaithui maman, khaithui maman, khaithui maman chieina, adang ina point sāhaira, hili leida khalei, shanvai chonvaina kateonao mangacheilākla rākahai, develop ngaironda sāmameilaga, ara, leilonlaga, mi kachungkhali, aruila ithumwui ngachailila zangda leira, kachikathāli kachonraklaga, shanvai chonvai ithumwui Tangkhul shanvai chonvai yorlaga, lairik katamli support sākhuilaga, tamkhui shikhui khangasakla zangda leira ko. Ila chikathāwui product akhana. Ishāvāna ili kachonraklaga tarākha support sākhuite. Ara katei kachon, miwui fashion chili kharomthuihaiakha, ithumwui hi horhaoki kajina. Chieina arama ithumwui product akhala maleiluimara. Market li ithumwui apam maleiluimara. Ithumwui hi maleithu chieina arama ithumwui khapan rampan, ithumwui economy, ithumwui kharing kharak katonga hi sāzāhaoki kajina. Chieina hipa hi mathālāk eina ithum preserve kasā darkar sai. Preserve kasā chili ithumna, we should be very selective. Hipa hi sāphalung, hipa hi haira, hipa hi mahaimara kaji khakapang darkar sai. Kaja culture katonga hi mathāser machim. Kachikathā culture va, mili, miyan zangkapai culture kachungkha lei. Asak avan. O, kashai kashak, shanvai chonvai kachungkha lei. Kachikathāva mili semkakā, mili kakatom, mili phasā mathā khangasak, o mili yaruipan mathāsang khangasakwui culture kachungkha lei. Chieina ithum ningshālāk eina kapang phalungra. Kashak kazāwui shong. Kashak kazāwui shong chilala, ara ithumwui culture, ithumwui kashai kashak hi ngachei mamanda lei. Achālakhava, achālakha thākhala jiakha atam akhali, ithumwui Tangkhul context eina hāngsa jiakha, khor mazangakha, kashak kazā hiya mapeimana. Ngathor ngazin, ngashun ngayā khor manglaga ithumwui awui ayibing rākai. Chiwui thili rārā kaji eina ithum hi, ai, khamalipwui, khikhawui chi masāhaila, ithumwui khangachāwui thamyat chi shichinlaga ithum mathāmeida ringvākhavai sāsa jihaida khamalipwui jatpa hi, arai araipa hi, horhailaga phākhamei hi rāsingsa da ithum hotnāsa kajina. Kha ara rālui, rālui, rālui kaji eina kathākhala jiakha, ithumwui khanuithotbingpa hina, chishongpa yang eina namzatluidalei. Yang, function akha sāhaira jiakha, khamangwui jat, khamalipwui jat hi mazangakha, mapai kaji thā kaji. Function akha sāhaira jiakha, mangama mangashaokhuiakha, makapai thā kaji. Yang, chieina chipa chi mathālāk eina ithum select sāphalungra, choose sāphalungra kho, chipa chi hāngngai. Chieina ara, lāsak kathāla ara ngachei mamandalei. Khareliva arui ithumwui shoknaona mathālāk eina laa sāmihaira. Ithumwui kashok kazang, ithumwui shimpan, khapan, rampan, ithumwui leiretli base sālaga, Tangkhul Mayoram, Ayoram, Varena somikahai ram, khavāt makhaleiya ram da, shanvai chonvaili, ithumwui kashak kazā, ithumwui resource li base sālaga, laa saklaga kachungkha sāshokhaidalei. Kha, ara ithumpana, khanuithotbingpana kali kharom thuihaokhala jiakha, yo, yo, yo da, rap pa chili zatthuiluikahaina aruiruiwui, ithumwui zatda khalei generation pa china. Ara chipa china ithumli kali thanvāhaora khala kaji chi ithum chiwui atazan chi yanglaga kapangki chi. Chi maningakha, ithumwui laa khamathā, ithumwui kharing kharak, ithumwui ngalei, ithumwui origin chili base sālaga semshokkahai pa chi, shimānhailaga ara Western wui shong, European wui shong eina kharā culture china ithumli mayuitāhaora. Atam tharan chili khi rorshokra khala jiakha ithumwui identity hi shimānhaoki kajina. Iwui khararchan azarnao akha ina hāngkei. I atam akhali kashikha Philippines li pamsai. Chieina Teachers' Day chilila aramlila Teachers' Day mayon. Teachers' Day mayon kaji eina, cho, ara foreign student bing, foreign katamnaobing hi achichā ngaleiwui culture song, culture laa sālu jihaina. Machukchuklaga i chi culture song akhala masātheithu kaji. Burmese pa chi sāhaira, Indonesian pa chi sāhaira, khi sāhaira, American nao akhala shoksāhaira, aruiwui, khi to, ngalei tharuk shini sākahaina, iwui turn rākahaina. Chieina ithumwui culture song chi i chi masātheithuda, athang sākahai, iwui mangāli sākahai American nao akhana aramwui national anthem sākahaina. Chieina ila upai maleithu, chieina India wui national anthem sāhai. Chila saklāk eina sākhui kho. Kha kachangkhat ithumwui origin eina sāu yangsa jiakha, ithumna arui ngararda khalei, ithumna arui potzatda khalei, ithumna arui kharomzatda khalei chiwui perspective eina yangsa jiakha, i chi, chipa chi kasā chi iwui vangva regret sāi. Iva achāva ithum Tangkhulwui haolaa mathālāk eina sāki kaji atam chance lāka. Okathuiwui platform li sāchitheilaga minala ithumwui khamathā zakkashi chi yangngasakki kaji atamna. Kha chipa chi masārarthu kaji kho. Chi regret sālāka. Chieina chikathā regret kasā hi atam hi ithum katongali marāshungranglaga, khamathā culture hi ithumli shanvai chonvai lapai, kashia kazā lapai, ithumwui laasak lapai, mathālāk eina kapangkhui ngasakngai. Ara, naomeikapta hāngkhangai pana, hi phaningungngasakngai. Ithum kali kali khavā lapai, khiwat khiwat kasā lapai, ithum katonga hi Vareshina. Ithum katonga hi Jishu Khristawui ambassador na, awui representative na kaji hi mamalaiphalungra. Tangkhulnao, hili Naganao lāda khalei katonga hi Vareshinao sera. Hina, ina 100% guarantee mishapa. Nala chi shitsang papamda lei. Chieina, ithum Jishu Khristawui ambassador akha sāda, avava sāda, laa sālala, Vareshinao akhana sākapai. Shanvai chonvai ngavailala, mina yangrālaga, oh, Jishu Khrista kazangwui ama, awui akala chi theikhui kapai. Chānhan lāhan matuilala, chi sākhui kapai. Oh, ithumna laasak sālala, Jishu Khrista mina yangrālaga nganākhuilaga chi shāngkhui kapai chi sāki kajina. Hipa hi mamalaisa, shimān khaleoda, ithumwui culture, ithumwui ngashang, ithumwui mi ngākkhamiya akhava chi ithumwui mirinwui eina kathang shokvāakha, arama ina hi ithumwui apam mamaleisāmara. Okathuina ithumli shiran shānhaora, ithumwui apam shimānhaora, ithumwui khalei katonga hi kali vāhaokhala da, angayung eina da maphākhuila leihaoki kaji atam rāhaoki kajina. Chiwuivang eina Vareshi akha sāda, kasā sā katonga chi, in the first place, i hi Vareshinao akhana kajipa hi mamalaila zatngasakngai. Office li pamlala, kayāng khareili zatlala, leingaphali, alungli zatsālala, hipa hi mamalailākla zatsa kaji hi hāngngaiya. Aja shimshong eina saklāk eina kāmi kahai rāda khalei ithum katonganala kachungkha ningkashi miluishitda lei, ningshishihaira, ithum katongali Varena ngaraichāda somiranu.